pandemic, ngayon napakalapit ng matapos. Kung natatandaan po ninyo, ang ating pong isa sa mga proyekto, katulong si dating Gov. El Rey Villaferte, yung Sutherland Building, na ngayon inaarkilahan ng Sutherland Company, milyon-milyon ang income ng probinsya ng Camarines Sur every year. Ngayon, may bago po tayong building para i-offer sa iba't iba mga BPO companies all over the world. Ako po naniniwala na Camarines Sur ang pinaka-best place para sa mga BPO companies na nag-iisip na magdestino sa ibang lugar. Bakit Camsur? Dito po napakasipag na mga tao. We have a lot of universities in our province. Hardworking, dedicated, young workforce na talagang mapapakinabangan ng mga iba't ibang BPO industries. So ngayon, samahan niyo po kami at itutour po natin ang malapit ng matapos na IT complex. So, nandito po tayo. Malapit na matapos. Medyo na-delay lang dahil syempre, inuuna po natin ang COVID management. Magastos, nakakapagod, pero safety and security of our residents is always our top priority. Para sa akin kasi importante, we always attract investors to set up expansion companies here in the province. Na-testing po natin yan dun sa Sutherland, dun po sa kabilang building. Nag-umpisa sila sa 500 call center agents. Ngayon, lumobo na up to 3,500 call center agents ang natutulungan every month sa livelihood sa trabaho. So ngayon, gusto natin i-replicate yung success. We built another call center or IT building para sa mga posibleng BPO companies na interesado sa Camarines Sur. Halos 3,000 din po ang capacity ng building na ito. It will be done very soon and will be up for grabs for investors and businesses to come south, Camsur. Napakaganda. Importante lang talaga na-testing natin yan sa Sutherland, na-testing natin yan sa Karamoan, nadala natin ng Survivor. So, lagi lang dapat nag-i-invite ng iba't ibang mga kumpanya na dito na sa Camsur. It's the best place for you and your business. Very exciting, malapit na po matapos yung ating mga pinagpapagura na mga legacy projects dito sa Kapitolyo. Ako po talaga naniniwala na pag ikaw masipag, ikaw dedikado sa trabaho, mga ganitong mga big ticket projects ang madadala mo para sa Camarines Sur. So, abangan niyo po ang aming mga next updates. Migs Villaferte po, Diyos Mabalos sa Indogabos. Si Joey Habana Lim sa Bicol Connection. Ako po, si Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Magandang araw po sa inyo lahat, Governor Migs Villaferte. Masilbin siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Masilbin siya. Pamayo kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asinan pag-asenso, kita sigurado. Inunoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inunoy ibas ko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, hulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinunoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, Nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor.
Ako po, si Sal Fortuno Jr. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbi na siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbi na siya. Let's be the Osigesin. Plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Osi Gesi Mix. Osi Gesi Mix. Osi Gesi Mix. Sa kongreso siya na nga. Osi Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi Gesi Mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Plamsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa. Dahil sa kanya nakilala si WC Kamsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa kongreso, yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi Gesi Mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi Gesi Mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Uunkan kahobenan, nagsirbi sa barangay, sagkod sa sanggunian, kan sa tuyang bulang banwaan, padako siyang nagtatabang, programang pangkabuhayan, ngunyan kagawad sa bula, Greg Lopez Pontanal. Ini si Greg Pontanal, sa iyang tatabangan, ang mga parauma, digdi sa tuyang banwaan, kagawad Greg Pontanal, ang sa iyang kakayahan, kaipuhan kan banwaan, si Greg Pontanal. Kagawad Greg Pontanal, ang sa tuyang mo botohan. Mga tugang, pinapasalamatan mi mampuan sa moyang nagkapira sa mga Christmas greeting sa radyo RP and DCKI, ang Our Lady of Mediatrix Hospital na makukuha dyan sa Zona 1 San Jose, Iriga City, owned and managed by Dr. Lenny Gonzales. Siri man po. Pinapasalamatan mi man po sinda incumbent board member Butsuko Yuliba and Vice Mayor Rex Oliva.
kan siyudad ni Iriga. Diri man po ang New Mediatrix Hospital. Ini pong New Tanchuling and Villanueva Hospital owned and managed by Dr. Ray Tanchuling and Dr. Corazon Villanueva Tanchuling of Iriga City. Diri man po ang Kapuerte Medical Headquarters Chief si Aspirant Councilor Jorel Kaayaw and family. Diri man po si Honorable Abogado Fernando D. Simbulan and family kan ang Maygos na Municipal Mayor Kanabua Camarines Sur. Diri man po halik ki punong barangay Bert Balbuena, aspirante sa kargong Vice Mayor dyan sa Nabua. And si Honorable Dante C. Oliva and family, Caniriga City. And si Honorable Councilor Roseliero Rolfo of Iriga City. Si rin po si Aspirant Councilor, former Councilor Piwi Gascon and family. And ang Lucky Best Enterprises sa Ciudad Caniriga. And si Honorable Jeff Besenio, Municipal Mayor of Bao Camarines Sur. And po kabos, thank you so much. Nagapabot po sindanin advance Merry Christmas and Happy New Year sa lambang saro sa Satuya. Good morning dyan sa Bula Camarines Sur, sa opisina ni Mayor Migay Ibasco. Asin sa bilog na staff and local and municipal employees. Good morning. Siringman, good morning kay Aspirant Vice Mayor Nonoy Ibasco Jr. Sa mga impormasyon tangon yan mga tugang, mga kotongero sa gobyerno, tatargitunda po ni Senador Lacson and Soto. O nanduang ini iyo ang makatukaw sa sunod na eleksyon sa kargong presidente and vice president. Ninulita siniguro po ni Partido Reforma Chairman and Standard Bearer Pampilo Ping Lacson, asing running mate niya na si Senate President Vicente Tito Soto III, na kung sindang doa po ang magiging masunod na leader kang nasyon ay nagtutubod na ang mga ini sa indang tatargito na mawara sa gobyerno ang kutong sa kalsada, saro na yan, mga kotongero sa tinampo, asin magin sa gobyerno. Minsan po kaya, ang ibang mga pigpaparatirikitan ng mga tsuper, gigibong gatasan man kanibang mga yaong po sa tinampo. Kunwari, titikitan tapos ang gusto paipitan ang lisensya na kwarta para makadilins po ang ibang niya pong mga buaya sa highway o sa tinampo. Kaya kasi kinaya ni dating PNP Chief Director General Ping Lacson na talagang napapundo niya itong mga nangyayaring kurtungan sa tinampo o sa highway, Ngunyan po, bako lang kutong sa tinampo o sa highway an mawawara. Kung sindang doa po daan na maswerteng mataaning mandato sin pagkakataon sa isang pagkakataon. Yan. Kung mangyari, mawawara asin pupuhuon pa itong mga nangyayaring putong sa bilog na gobyerno. Kung igwaman. Yan tabi ang pahayag ni Lacson. Kan mag-atubang siya sa media.
Anduang Vaticanong legislador na ni may 42 na taon ang pinag-iribanan sa pagserbi sa Senado, asin ansendang magayon na performance, asin lealtad, katapatan bilang serbidor kan publiko an makakapagpatunay sa senda, kaya nindang aksyonan ang mga tiwaling ini sa mga opisyal kan gobyerno asin iba pang otoridad. Anyabi lang subuot para mauntok ang siring na irregularidad o katiwalian ang pagkakaigwa po nin sararo asin maray na ehemplo. Sarong policy na kaipuan na sundon asin pagkakaigwadaan ng leader na ehemplo na may maray na pamamalakaw asin dahil ginagamit ang posisyon para makalamang. Tama man. Tamang-tama po yan. Yan talagang maray. Dahil po pwede na maging exempted. Maging sinda, dahil pwedeng maging exempted po digdi sa policy nindang ini. At kung may gibuon man sindang katarantaduhan, kapapastidyoan asin man katarantaduhan, pati sinda dapat hilig man sa pwesto. Kaya ayan ang sinasabing maging ehemplo sinda sa publiko, sa gobyerno asin man sa mga opisyal kan gobyerno. Sana mangyari, kaya lang po medyo magabat ang ralabanan ko niyan, ano ha? Sa mga nag-aaspirar po sa kargong presidente asin man vice presidente kan nasyon kan Pilipinas. Uragon man ang mga platapormang ini, programang dadarahon po kan tandem na Pisot dahil Ping and Soto. Okay mga tugang, ang Omicron variant na ini dahil pamampo na kalaog sa Pilipinas, sabi kan DOH. Binaglinaw ka Department of Health na dahil pa po naglaog ang kasong new variant na ini, ining Omicron na ini, digdi po sa Pilipinas. Sinabi ni DOH Undersecretary Maria Rosario Vergire na padagos sa indang ginigibong pag-sukit-sukit, ano. Kaya talagang close na marayaan sa indang pag-koordinar sa man iba-ibang probinsya kung saan nagkukuhasin din mga impormasyon para sa mga pasahero na hali man po sa South Africa, sinibapang nasyon na nakalaog na po ang sinambit ng variant. Na-discover po ang Omicron variant kan COVID-19 sa South Africa. Nakausakan pagpapautob po ng travel ban kana mga nasyon. Alas 10:06 nin pagkaaga. Hoy, pwedeng tayan sa STL, ano ha? Kaya lang dapat digdi sa Camarines Sur. Ano man ta, kadikit. Babaon po ang pinapagana nindong taya. 300 pesos lang kada piso. Sa ibang probinsya, 7 pesos. Ang gana kan lambang piso. Bakit di sa Camarines Sur? Garo babaon na maray. Dapat daragdagan man po. Sa kadakol man bagang parataya kan STL ta digdi sa Camarines Sur. Happy birthday sa may mga kumplian nyo niyan, ano ha?
Si Felix Lagrimas, nagkumpleanyo kan sa Mangal daw, kaya belated happy birthday sa imo. Sa mga may kumpleanyo ngunyan, happy birthday and may have many more birthdays to come. Sa mga may aragom na ma-celebrate kan sa indang wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa Indugabos. Sa may mga kapiestahan, happy fiesta po. Madali na naman po ang Kapaskuhan. Ang ibang mga LGU paplano magkagawa ng Christmas party. Nagpe-prepare na kan ipapanaong Christmas bonus sa mga empleyado. Kaya sana maging maugma po sa tuya pong pagsilibrar kan Pasko sa tuya pong nasyon. Sana dahil magtago si Santa Claus. Oy, mga ninong-ninang, bawal magtago sa mga inaanak, ha? Naaga po sa Indugabos. So ako po si Alex Bermejo, taga Sipocot, Camarines Sur. Sa ngunyan po, yan ako igdiyo sa Philippine Heart Center. Sa mamundong istorya po kaya, ang samuyang inut na aki na si Alessi Flynn Bermejo, pagkaaki pa lang po na diagnose po siya ni atrial septal defect o ugwa pong labot ang sa iyang puso, patent ductus arteriosus o sobradong ugat po sa puso, as in ang pinaka major problem po iyo po ang malformation of the great artery. So yan po ang pinaka problema po kang sa kuyang aki. So iyo po kaya ang kumbaga si major na ugat niya po is mali po si pagtubo. Iyo po ang responsible po sa agihan kang oxygenated as in unoxygenated blood sa hawak po kang sarong tao. So yan. Sa paagi po asintabang kang samuyang family friend na si Municipal Councilor Tito Beras. Kagawad, salamat pong maray sa imo. Nakadulog po kami sa Kapwerte program ni Kong El Rey, Gov. Migs as in Sir Luigi Villapuerte. So sa ngunyan po, binibo po ang initial pa lamang po na operasyon sa iya na iyo po ang atrial dilatation para po masumpayan po as in mabuhay pa po ang samuyang aki. So inabot po ang samuyang bill na 600,000 for almost 600,000 pesos po. So including all hospital expenses and mga bayadan po igdiyo sa hospital. So sa tabang po kang Kapwerte program, so nakahagad po kami sa indang 450,000 pesos for medical assistance. So yan. Salamat po. Okay. Sana po bukas palad pa rin po kamo na matabang sa samuya. Inaagad mi po ang sa indong tabang na para po sa sunod na major operation nagigibuhon po after 2 to 3 months. So tigpapadakula lang po kay si baby para po kayanon. Bueno mga tugang, so computer ta.
biglang nag-ano baga. Mga tugang, ang oras alas 10:12 nin pagka aga ano. Aber daw ta Ang po ng probinsya, ang aming pamilya, is to bring health services directly to the people. Committed po tayo na sunduin na sila at dali na po sa mga ospital. So yan po ang commitment ng Kafuerte, ng probinsya para talagang makatulong sa ating mga kababayan. Kung salamat pong maray, dako na pong ano niyo sa muya. Dahil mo po kay maka ano ning pampasitis ka. Dako lang tabang na po sa muya ko. Salamat pong maray. mga tugang, ini pong computer ta, sige an puro palpak baga, ano? Sige an wara-wara. Anyway, okay lang. Na-i-play man po so mga importante tang mga komersyal. Tabig lang na-off daw, ano? Ini pong Kapuerte Medical and Dental Mission. Sunod na migyan po sa Barangay Panoy Puyan, Umbaw Heights. Asin Santo Niño, ngunya na Disyembre 3. Kaya magpa-share na po duman sa medyo gustong magpagarabot ng ngipon, magpa-check up. Dapat 6:30 AM, sadto na. Kasi bago. Para dahil kayo langkag sa pila, no? Sa covered court po yan, kan Panoy po yan. Agko mga medical backpackers, migyan sa Barangay Umbaw Heights and Santo Niño. Dahil po kamo tabi malingaw na pirming magsupong sa face mask and i-observe po at least usad na mitrong rayo o distansya sa kada usad. Apurbitsaran ta po ining libreng medical check-up na ini. May libreng mga bulong po dyan. May libreng pabunot ng ngipon, tayawan po dyan ang dental on wheels. Asin an diagnostic van kan Kapitolyo Provincial. Magayon na programa po para sa programa sa salud. Para sa mga taga Camarines o Rinconada ni Gobmig sa Villafarte. Dangan an food assistance distribution man. Dagos-dagos po girigibukan na gobyerno probinsyal. Mga tugang, ang kasuray ko 3, garo baga talagang gusto nindang ipaluwas sa publiko na dainin atrasan hasta sa ganahon ang laban. Aber daw. Iyo po ini ang naging pahayag ni Board President Ana Silvia Alcisto kan kasuray ko 3. Kasunod kan mga paglilinaw na ginibo kan management asin board, katakod kan padagos na laban kontra sa Bicolite and Power Corporation. Ano? Ano po kaya nindan na pinagpapaluwas na impormasyon
mig-take over. Kuno, siton management kan Kasureco 3 and Bicolite and Power Corporation na mali. Kasi po, ang in-applyan po kan Bicolite and Power Corporation sa Senado, magkaigwaman sindaning sa diring prangkesa o prangkesya o franchise para magsadiri man sindaning operation na ma-opresir man in serbisyong kuryente sa mga taga-Rinconada o ano man ang inaaditan ninda na magkakaigwas sa naman po ng kakompetensya sindadigdi sa Rinconada. Ang mga paliwanag ni Alsisto na sigun kay Alsisto sa inda ng pinatunayan daan na kayang makabangon kan Kasureco 3. Iyo nga ni nakakabangon, pero ang serbisyo? Pawara-wara po baga kamo kan sa indong serbisyo, on and off. May schedule na po kamo ng power interruption, igwa pang mga schedule. Diyan nabubuisit at sinauuyam po ang ibang mga member consumers. Kaya gusto maninda na igwa kamong kakompetensya sa Rinconada. Tangaring may pagpilian po ang mga customer, ang mga member consumers. Di ba po ba? Tama o mali? Dangan, ang policy po kaya nadadarahon as in ini-officer kan Bicolite in Power Corporation sa mga taga-Rinconada. No power interruption, no brownout. Kaya ba yan inyong i-officer? Tagrabe bagang kaaditan nindong makalawagin ng Bicolite in Power Corporation na ini. Na ini nga ni sa Committee on Energy and Public Utilities na pinamamayaw na Senadora Grace po, aprobado na matawanan ng prangkesya po ang Bicolite na ini. Pipirmahan na sa nakan mga madudunong, as in mga oragon, mga brilyanting mga senador. Kaya po, may kakompetensya na kamo. Arin man dyan ang sinasabi nindong gusto nindong ganawon ang laban nindong. Ay, ano na tayo, Diyos ko. Sabi ni Alsisto, na patunayan na danindang nakabangon na ang Kasureco 3 gayon. Hali sa Iling Cooperative, pasiring sa AA, iyan ang pigo-orgulyo ninda. Nakabangon na pala, sige pa kamong planong mga mangulikta ng 20 pesos sa kada bulan sa mga member consumers para dagdag pang paasanon. Dadagdagan pa nindo ng bayaran ng mga member consumers. Nan mga policy nga nindo, medyo magabat man sa partikan mga member consumers. May 3% ng interest, igwa pang penalty pag di nakakabayad sa tamang oras sa indo. Puro po paasanon ini, puro dagdag ng bayaran. Pero kung igwa po kita digding kakompetensya kamo na Bicolite and Power Corporation, mas hababa po daa po. Ang magiging monthly bill kan mga member consumers. Kaya dahil man ito pwedeng pugulan itong mga member consumers na maglipat sa Bicolite. Di ba? Choice ninda yan eh. May freedom po kita na magpili. Lalo na kung barat ang binabayaran, na mayo pang mga power interruption. Di ba po? Sa okasyon, tayo ni pungali sa pagiging iling cooperative, pasiring na po da sa AA. Orgulyo na, very proud na po sinda kaya. Alagad kung anong mga issues ang dinadaklag sa sendakan Bicolite da. Makuasanaan inaagad na prangkesa duman sa Senado. Ay ano na tayo. Sa okasyon kaiba ang mga miyembros kan lokal na media, sinabi po ng AGM Engineer Wilfredo Boksit na punda kan 2017 kan maglaog o makalaog ang Task Force Duterte Rinconada Power. Sa indang naibangon da po ang lakmang kooperatiba. Definitely. Sigon sa iya, sobra na sa 200 milyon pesos ang pagkakautang hali sa
ano ni, 1.2 billion na pesos. Kumbaga sa ano, so 1 million gayod or 1 billion na bayaran na. Kaya 200 million na sana po daa po ang utang na dapat nindang bayaran sa mga supplier. Pwera kani na ma-improve ninda ang serbisyo na dai na nagkakaigwan ng disconnection notice. Hulita on time na ang sa indang pagbayad sa mga power supplier. Sa okasyon nagluwas, ang plano da akan Bicol Light and Power na bako sa ng competition kundi plano pa kaining i-take over. Ano man na take over na pigpapara tara man kaniyo ni Boksit. Na bako man po nga ning take over. Separado man po ang operasyon kaniyong Bicol Light. Sabi ni Congressman El Revillaferte. Sa matod sa nangani, sa totoo lang kita, ano? Ang para sabi ni Boksit, iti-take over o kaya privatization sa kooperatiba. 5 million sana po ang capitalization akan Bicol Light. Ano na tayo? Na kulang daang maray, tanganing makapatindog nin poste o transmission line, pasiring sa mga konsumidor. Tano nakakasiguro ka na ning Bicol Light, bako ning korporasyon ng mga bilyonaryo. Tapi ga-underestimate nindo, takon baga iyan man talaga nakalag sa papel. Baka sa papel sa naman ito nakabugtag. Taniling ko kani, ang Bicol Light, korporasyon ng mga bilyonaryo, sa nasyon kan Pilipinas, tangarig baka man lang makaiwas sa buwis. Ay, ano? Pero piga-underestimate mo ng mga bilyonaryong membro ka ng Bicol Light and Power Corporation, Tayo masa nakalagman na kayo sa papel, kulang dang mariining puhunan. Ay, ano na tayo? Iwas lang yan sa buwis. 5 milyon lang da kaya. Sagin sa naman lagay 5 milyon yan. Tangarig diit lang ang bayaran sa buwis. Ay ano na tayo. Takon na ilag ninda dyan bilyon ang puhunan ninda. Tiba ada rimation man sindakan BIR. Ay ano na tayo. Diyos ko. Angon yan kulang daang maray para makapatindog ng poste o transmission line. Pasiring sa mga customer. Kaya baadaan mga poste kang kasuray ko. Iyon man sana ang gamiton kan Bicol Light. Kaya ang kasuray ko 3 nasisibot po hasta sa ngunyan sa pagpapaliwana. Uli sa nangyari sa Kamara Baha. Kung sa intulos po na nakapasaran na prangkisa kan Bicol Light and Power Corporation na singunyan, yaon po sa ano to, yaon na sa lamisa ni Grispo asin pasiring na sa mga senador na mapirma duman po sa Senado. Aber daw nasa linyang kunyan sa tayo mga pagiriba si DJ Pugi Philip Barasina. Good morning, Philip. DJ Pugi, kamin. Salamat sabi karon ng Joey dahil na daw para sabi ng DJ Pugi kadakol na iinggit na suya. Ay, pabayaan lang yan. Hayaan mo ang inggit nila, ang importante. You maintain your Pugi points. Oy, good morning kay Jimenay Prestado Bungay Salva watching. Si Tonit Baldos also watching. Sabi niya, hello po, watching from Sagrada Baao, Camarines Sur. God bless to all. Thank you so much, ma'am. Bakunado na po pala si ma'am. Pfizer dapat yan bakunang itinurok ti ma'am. Siriman ng Monica Perique, Oblima Sol Cyprus also watching, sabi ni Hermana. Hello, ako po si Monica Perique Canlima Sol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPNDCKI. Ayun, salamat. And sabi ni Hermanang Monica, good morning sa gabos niyang Facebook friends, sa Bicol Region, sa buong bansa, asin man po sa buong staff ng RPNDCKI. Go ahead na, Lip. DJ Pugi, go ahead. Salamat sa ngayon na okay lang mag-printindi ka ibang politiko na grabing mga pasali.
Ang iba pati mga politiko ay nakakabwisit lang sa ibang kandidato ano. Ito bagang mayong sarong tataramon saka itong garo paasa. Ay igwa nga ni dyan na saro kitang amigo na pinaasa lang natataning arak dahil man da nakabot. Nag-text pa lang magduman sarong katong kandidato pagduman udaman ko no dahil man da sa pigluas na perwisyo pa da siya ataan kamatian niya da matutumbaw na pag naglalakaw. Big ursino pa, kaya dapat sa mga kandidato o politiko, dapat igwang sarong tataramon, as in day, magpaasa sa mga nagiging kaulay. Bako man daw yan, pinsan. Aram ko, pinsan mo. Pinsan na ako mo. Ay, inda daw. Ay, inda daw sa imo, ikaw daw talaga. Tapos, so, payo ka yan. Pero, iba man. Nataraman pa, pati sa sekretarya, kung yan na pagkaaga. Ay, ano naman, grabe naman. Ay, niya ko. Grabe. Kaya nga, para sabi mo ka, di kay Pilit. Ay, pambira niya. Ay, grabe man, irak man. Niya ko, ano na yan. Ano daw tarog ka ng nugali ka ni pang taga San Francisco? Hindi sa siyudad ka ni Iriga. May inanggutan pala. Inanggutan? Nakadamay palugot. Ay, pangyaya. At nagsusunod siya naman sa instruction niya. Kaya minsan likay na ako sa pagdulok mo niyan sa mga politiko. Di na lang ako kay dating Vice Governor Atty. Anoy Trinidad. Saka, siyempre, kay dating board member, incumbent Vice Mayor Rex Oliva. Oo. Ay, pambira. Ano? Pero pag yan nabanggit mo, medyo ganyan ako. Likay. Dahil man, mabuot man baga si Vice. Pinamahawan ako. Pinamahawan. Ay, pangyayari. Uli ko baga, ma-interview ka kay Vice. Yan, dahil naman pwedeng perito ng hapo, diretso man yan gansarong tao. Kaya niya ako, mag-ingat na daw ako. Dahil na daw ako para durudolok sa mga nakakadamay pati mga sibilyan. May nag-text bagalig di, si Kagawad Nuno Disina, perming sarado po ang gate sa harong niya. Bakong arog ni Mayor Migay Ibasco, perming nakabuka ang gate, palaog sa harong niya. Oh, anong pagkakaiba kaya? Mayo ko masabi dyan. Ayaw. Ini si dating board member, Rex Oliva, Vice Mayor mo niyan. Ang masabi ko sana, Merry Christmas. Kung medyo kunyan si Sakuya, dahil man akong pagpaparasabiho na kung ano sa iya. Sabi gani kan, no comment na lang. Sa bagay, ako ang masasabi ko, siguro, dahil mo lang siya natatimingan, tapirmi man kayong busy, Sabi karon ng Joey, pirmi man na si Bo. pagkaaga. Kundi, garo mayo sa mood. Ay, pasensyahan mo na, kadakol man yan problema, dakol man Naiintindihan iniisip. ko. Minsan kaya may mga nagpaparadurulok man baga na dahil mo na maintindihan. Iyo, lalo na itong rusi-rusi manahon naman lang, or aldaw naman kaya, simple ka Kung nga ni duman na may kupon na bagay ito, pan DSWD, sige na lang dang duman. Sabi ni Mayla, estado ko nga ka. Grabe mo. Grabe man ngayon. Santo naman ngayon ka, Kinsari. Pirmi na sa naman ngayon ka manay sa atin. Amo man ang ganyan. Pero nagkakahibi na si Mayla. Irak man kan ibang mga pati si politiko, Mayla, kandidato nasasanita na. Amak mong sumabi pa itong babae karon ng Joey. Kaya i-process mo na nga ding kopo na di sa DSWD. Yun ang ma-process. Sabi ni Mayla, ikaman raw nga manay. Buka man yan trabaho po. Tama man. Sekretarya sa naman niya ako ni Vice. Tama man. Kaya di mo naman niya kami palab yan. Pati itong backup ni Vice alalay. Ika nga manay, termina sa naman niya ikang isa din. Iyo, mandata man kaya kung oral daw naman lang, irak man kan mga politiko, kandidato. Kung ano ng mga pangangaipong bako naman talagang personal na pangangaipong. Kaya dapat Lip, sa mga bagay na yan, pasensyahan mo naman lang si Vice. Nagbuot na baga ni Vice sa kamaray mo na ako, madali man ako umintindi. Aram ko man na namamatian ni Vice Mayor.
Pagalang yan Parehas saka tuman may pagmati. sa oral daw garo an nakikiulay sa inda mga lampas gay 200 kada aldaw na tao ang kanya-kanyang problema yan si man day mareribong ang ikaw man daw magparadangog kan problema kan lambang tao tapos ang solusyon pa kayan dapat taanan mo. Yan, automatic. Takunday mo pamataan, ikapan maraot pag luwas sa harong mo na Istorya ka pa lamang kaya. yung itinabang, di ba? Dabas ang datang kandidato. Yan, kaya masakit man sa party kan mga kandidato politiko, masakit man sa party ninda, sa totoo lang. Kaya dapat maintindihan man kaniba. Lalo ka na late, maintindihan mo man kung Pambira kung sa Dahil mo man. pag-intindi, haloy na. Automatic na Pero interview may sa nakaka-intindi sa mga kandidato. iyo, tama yan. Ngayon na Pasko, dapat mabuot kita. Correct. Saka Yan, ang ang Pasko ay ating pagmamahalan. Yung Yan. bagang kanta kayan. Ang mensahe kayan, ang Pasko ay pagdiriwang ng masayang pamilya, pamayanan at kabarkada. Importante. Kaamigo. Nabubuhay kitang maugma na may pagmamahal sa pamilya at sa kapwa at sa sarili. Akong narumduman ko karon ng Joey, kung Pasko na sinta ko. Ang importante li, pagmamahal na walang pagnanasa ha. Dahil mayo man Ano? na yung pagnanasa, kundi Pasko na sinta ko. Kamang kaya, baka man ang tuo mo pirmi itong Pasko na sinta ko. Ayin ka na. Sana'y magtagpo tayo sa Kaya dating minsan naliligawan ko tagpuan. ng Pasko. Good morning si Anjo Mongi Trinidad. Ano yan, mga kandidato yan si Anjo Trinidad. Oo, Anjo is my guy. Ano daw, interview daw? Dahil, kunyan, naglilibot mga kaskason. Iyo. Ana kaulay ko kunyan, si dating Vice Governor Atty. Anoy Trinidad. Maray pa si Atty. Anoy Trinidad, agadan tang reaksyon kung si mga nag-aaspirar niya na for presidentiable, kung si Sayan sa iyang napupusuan. Asin konta, ta napupusuan niya. Magtaga-survey daw kita. Yan, saka kung nanon masabi niya sa Kasureco 3, kasabi kan ni bang mga empleyado kan Kasureco 3, nakaulay ko kunyan, mandang problema kung makalaog sa indahan na Bicol Light and Ay Power tayo sindaman ka, Corporation. bigba para tara man kayo ni Buksi, take over na ba ko man take over ang katuyang kan na Bicolite and Power Corporation. Sa man. Ini man daw si Buksit. Mahagad man yung Karoon nangyayari prangkisa sa sa sariling Kasureco 3. operation ng Karoon dahil Bicolite. Joey, nagko-corrupsit ang ibang empleyado Iyo baga. na malaog na daan Bicol Light and Power Corporation. Jesus Marisbla. Masa diri man niya na company. Ha? Ano pa nahahaadis? Ano? Kaaditan ka. Anong kahaditan ninda na maglawgan Bicol Light and Power Corporation? Isipon ninda, mapakarayan Pagkaroon lang na sa mga serbisyo member ninda. consumer. Pag marayan serbisyo ninda, mayong babor brown out, mayong paparpalsukan na supply ng kuryente, tapos dahil na magparakolekta na naman ng panibagong kolektang 20 pesos sa kada member, as buffer sa reserve fund, pagmati ko, plus magayon ang serbisyo ninda, dawa lumaog pa ang Bicolite. Sabi yung tanang, assuming nakalaog. Kung marayan serbisyo ninda, maisipaman daw ni ba na maghali sa inda para maglipat sa Bicolite. Malipat lang sa Bicolite ang mga member consumers ninda kung una no power interruption, no brown out ang policy kan Bicolite. Mas baba ang babayaran na monthly bill. Papili unta ka daw lip sa ka sa duwa. Sa tultol ang serbisyo. Sa tultol na serbisyo, mayong power brown out, saka mas barato. Saka dinadangog man ang mga consumer. Saka siyempre, aalagaan ninda ang mga member consumers ninda or customer na lang ninda. Bako ng member consumers, tabako man yung kooperatibang arog kan na Kasureco 3. Na sinasabing ang member consumers, iyo ang may busis. Dahil man ninda pigladangog. Kita nga ni, member consumers kalip. Anapot ko sa emo. Sabi mo, abo mo kaning kolektan ka pa ng 20 pesos kang management kang Kasureco 3 na maging buffers ninda or reserve fund. Dinadangog ka kan management. Maaman. Sabi, Tindaman na nasusunod. sabi, ang member consumers, iyo ang kagsadiri kan Kasureco 3. Ang simbagyan, bubwa. Yan ang sinasabi ko na nga ni kayan eh. Ngon yan,
si na interview ta baka lawig pa kita kani yung diskusyon. Ako sugo na pati ang duros pigdi karon na Joey. Ay tapatidoros na aanggot. Tapatidoros na aanggot. Kan ang panahon ta anggot. Kasoreko 3. Kaulayon ta daw si dating Vice Governor Attorney Trinidad. Ini bako ining arangguton urog mahon. Diyan lang kita sa pirming maugma. Ay anggot man tao pinutol sila niya. Sabi ni Hermanang Monica Perique, good morning. Kina Gina Cisno Ablon. Kaya sa pamilya ni George Rodriguez, Socorro Rodriguez, Yuloyo and Rosalie Pasco Ratibo, Elisa Mora, Luzarita, Emilio Tumon, Sartihada, Hector Tanyuri, Mary, and kay Milandro Oliva, at kay Melanie Mendoza, ay Hermanang Melanie, kay Hermanang Maureen Medroso, kay Bayaw Ernesto Medroso, at kay Brad Rolando Medroso, at kay Puro, kay kababayan na June Panti, nasaro naman na milyonaryo ngunyan sa Manila, nakalog siya dyan sa Philippine Airlines. So, di ba? Kaya sabi niya, kung gusto mo ngayon magbiyahe pa Manila, text ka lang, tapadaranta ka ngayon ng ticket, libre. Wow. Sagot mo pa niya ako ang pabalik. Naga. Ay ano pa man ngayon, simpre. Kaya ako makaka-experience siya, mangyari ko makasakay sa aeroplano from Naga Airport to Manila, balikan. Dahil nga, palan ko hapdi, ako na naman tulos dito. Aeroplano ang sasakayan ko, pambira. Aber daw, Lip. Yes, salamat kiraray tabi karon ng Joey. Happy birthday kay Cathy Baraero and membership head section. May nakuha siyang award, most improved head section and membership department kan Catorreco 3. Ma'am Cathy Baraero. Oh, Congratulations po. Kay Cathy Baraero. Tapos kumpleanyo pa niya. Sa kanong maray ka yan, makiki-birthday kita. Dalag, kung may handa. Garo Baraero, mga prambao, Camarines Sur. Kababayan kayo dyan ni manager? Iyo, taga-Baaw ang mga Baraero. Oo, taga San Juan Baaw. Iyo, tama ka. Kaya magayon 60. Kaya palang pirmi ka man niya dyan sa opisina ni Ma'am Cathy. Sa Dahil Ma'am Ma'am Ann. Ka-opisina niya si Ma'am Ann. Oo, kataig. Oo. Basta magkataig dyan sa sinambit ng opisina sa Catorreco. Puro approachable, mga smiling face. Yeah. Dahil problema. Kung narog mo ka ng mga empleyado, gabos, makusa na sa Catorreco, di nagrahay na. Correct. Mapasko man kita, mga smiling face. Yan, Bakong dapat. sad face. Lalo na mga yan. Kung magpara at pandemic na, may COVID pa, perming sad face, ang ibang mga politiko, normal na yan sa inda na minsan nagmamuros doon, takon mayo nang napupupo. Iyo. Pero sa totoo lang, ako may sinabihan akong empleyado sa gobyerno na bagon ang estilo kan sa iyang pag-approach sa mga customer, klienting nalawag sa opisina nindata. Kada may magdulok sa iya, pero may garo murusdot sa kagaro una mo piguutangan, makukulhabang kanya ko umamkan iba, kung dahil mo babago ng estilo mo. Ikanya ko, dinudulokan mga taxpayer, ano? Ang sildo mo niya ko, halik dyan sa buwis ninda. Kung pagparapahilingan mo niya ko, kan murusdot mong lalawgon, pag i-report ka niya ko diyang kibus mo, as in nagadon niya ako, true petition later na tanggalong ka sa trabaho mo, hirak man sa imo, mawarang kang trabaho. Ay, tanong nga siya. Ay, ikanya ako, public office sa public trust. Ang mga empleyado niya ako kang gobyerno dapat maging smiling face, pasensyoso. Sa kanya ako, maging modelo. Oh, bakong puderoso. Bakong puderoso, taka mo. Pigisulong ka mo kan pinag-anutan, katumbas ng dugong pawis na nagluluwa sa hawakan mga tao. Pero pamansa na si Andres Bonifacio. Uy, pero ngunyan, nagdangog siya, naintindihan niya ko. Ay ngunyan, pirmina na ka-Ismail. Sir, salamat nga sir, na-advisean mo ko. Paing-ing lang kaya sa advice ko, bakong pakuraw.
O, di naintindihan ako. Pag-aabot ko pati kayo ng kape kayo, naglalayog-layog na ang coffee with milk with cracker. Ano, itong biskuit. Oo, dapat pala na na-approach nun yan, hing-hing lang. Pairing lang. Kung ano kaya? kukusugan mo nin boss eh. Ay, kaso aabuton mo nervyos man yan, di ba? kaya. Saka kaso aabuton mo man kaya. Public scandal, saka kung baga sa ano, public scandal ang pwedeng abuton mong kaso, saka itong act of lasciviousness. Dinurahawan po ngayon ko, ilinuwas pa ang dila. Kanong lalaki ngayon yan. Garo ngaya po, gusto ngaya kong adukan. No? Act of lasciviousness yan. O kaya And public scandal. Dishonesty sa ka-abuse of authority. Sa gobyerno, sa official man yan kang gobyerno, sa empleyado kang gobyerno, pwede man yan ipataw. Ay, ikaw lang yung tanong si dating Vice Governor Atty. Trinidad. Kung ano ang masabi niya sa Kasurekot Ringon yan. Attorney, good morning po. Live po kita sa RPN DCKI. Angkor po si Karondang Joey. Si Joey po, good morning. Good morning, Joey. Good morning, former Vice Governor Anoy Trinidad. Kumusta ka po? Still, handsome? Still handsome? Okay pa. Mayong problema. Ayan. Ano ba po kaya sa edad na yan na gusto magparahigda? Ika po, nailigta ka, yaong kapirmi sa lawas, naglalakaw. Still strong. Nagkaipaan sa tao. Perti pa man po ang pagkikipag-ulay. Pero ito pong pagmama mo, pinundo mo na. Ay, sige pa. Ayun. Tayo yan ang sa kuyang anting-anting. Iyon, kaya pala ang sa imong hawak, mantinidong maskulado, macho, and talagang energetic dahil po sa imong magic na yan. Kaya po sa imo, Joey, ang advice ko sa imo, magmamaka. Ano daw, Chuano, pwede man na kami ni Philip ngunyan, ako madyan man, sa location nindo ni Philip, gusto ko daw magmama. Ano daw kung makamama man ako ngunyan na Chuano? Okay. Pero dapat may reading tubig na magnaw, tatibaan niya ako mapaling. Tagkod na daw oras ka dyan. Ay, hanggang 11 man sana ako digdi Chuano. Iguan na sana akong 15 minutes more before na magpaaram sa programa. Madigdi ka. Ay, madyan ako, tamamama ako, Chuano. Basta dahil lang ako mapaling tatibal, mapaturog ako dyan sa tukawan mo dyan. Chuano, ano po daan sa imong masasabi about sa serbisyo kan Kasurekot 3 sa Rinconada area, and ano man ang sa imo pong masasabi na may magiging kakompetensya sindang malaog na Bicolite and Power Corporation sa Rinconada area. So ano po ang sa imong ining opinion, reaksyon? Dahil ko yan naintindihan kung ang sabi mong may malaog, kung ano, arin ang gagamiton kan Bicolite. Masa diri man po da sindang negosyo, masa diri man simpre sindang linya. Sabi yan ni Congressman Elry Villaferte, ang nagbuhay kaning Bicolite sa Senado, sa Kongreso. Iyo yan. Opo, ang pigsasabi man kang Kasurekot 3, take over. Parang privatization na hindi naman po totoo, sabi ni Congressman Elry Villaferte. Na ma-take over ang Bicolite sa Kasurekot 3. Hindi naman daw po totoo na ma-take over ang Bicolite and Power Corporation sa Kasurekot 3. Sabi po ni Kong Elry Villaferte. Kaya nga, arin ang gagabiton na linya kan Kasurekot, kan Bicolite. Mapagibo man po sindang sa diri man indang line. Sabi ni Elry, oo. Ang Kasurekot, sa existing, ano man po giraray sinda, padagos mong giraray sinda kan sa indang serbisyo. Oo. Okay yan. Okay man po, na duwa na ang maservis sa tuyang kuryente. Tanganing mas dako lang kuryente.
Mas Sa maray. kulang serbisyo. Mas maray ang serbisyo. Sa Oo. basta, ang kasuri ko dahil hindi pagalion. Ay, di man po sinda pwedeng halion basta. Kaya existing pa mang giraray po sinda. Ang pakiulay lang kan publiko, kan mga member consumers, pakarayon lang po ang sa indang serbisyo. Na kung pwede, mapundo na ang paboro brownout na yun eh. Taigwa na kitang schedule of power interruption. Sana itong mga unscheduled power interruption ang mahali. Iyo sa naman po ang pakiulay kan publiko. That is good. Kaya no worry man dapat kung tutuusan po. Ako ang para sa kuya, challenge po lalo ini sa management kang Kasureko 3 na mas maging better o maray ang sa enda pong serbisyo na ihatod sa satuya. Tama po ba ako o mali? Iyo. Tama ka. Okay. Kaya nga ni iguan na bagango niya na bagong departamento ng gobyerno. Ano po? Yan na Commission on Competition. Ayo po baga, oo. Commission on Competition. Kasi po, mas maray na may kakompetensya po ang lambang negosyo. Anong pagkaara mo, Anoy? Sabi kan Kasureko 3, ang member consumers, kumbaga sa ang member consumers po, party kang owner kang Kasureko 3, sasayo pong pagkaintindi. Ano ang papel kang member consumer sa Kasureko 3 as kooperatiba? Kasi cooperative. Sa mga consumer, igwa dyan kapital na binugtak. So part owner. Yes. Now, the question is, sabi po kan iba, na ang plano kan management kan Kasureko 3, magulikta na naman ng 20 pesos sa kada consumer, owner, tangarig magkaigwasinda ng buffers, itong reserve funds na magamit maninda during calamities na nagkakaigwa ng mga distroso, tangarig sa tuya na, so kinukulikta sa tuya na ang gagamitin nindang kwarta sa pagpa-repair, pag-ayos kan linya. Now, kung nabo po kan mga member consumers na hagadan sinda ng additional 50 pesos kuliktan kada bulan, dapat ba nindang dangugon o dahil na dapat sindaan masunod o dapat masunod ang kagad ang kang member consumers? Para sa imo po, ano ang opinion mo, Tabi? Yan sa kuya na yan. Nagbabayad na kita ng missionary. Lip, naputol ka, Lip. Please call back. Naputol ka, Tabi. Sabi ni Ma'am Gina, sis no ablon o balatan Camarinesur. Monica Piriki, salamat, my dear. And more power sa RPNDCKI kay Sir Joe. Regards po and sa lahat na staff. God bless. Thank you so much po, Ma'am Gina, watching now. Also, always tuning in from Balatan, Camarinesur. Regards to your family, ma'am. Stay safe po kayo. Lip, pakibalik tabi kita kay former Vice Governor Anoy Trinidad. Yes. Yes po, go ahead. Yan sabi mo makuliktanin 20 pesos. additional 20 pesos po. Opo. Kada bulan po yan sa laog sa laog ng 3 taon. Kaya nga nagbabayad na baga kita ng missionary fund dyan sa kada billing. Napapasahin yan. Mm-hmm. Ano nangyayari kayan? Mm-hmm. Napakuman yan, ayan missionary fund, pakuman yan konsumo, hindi tabang tayan dyan sa Kasureko. Mm. Where is that money? Mm-hmm. Ano pa po? Dahil nga sa imo, Chuanoy, okay lang po ba sa imo na may 3% interest na kitang babayaran pa sa enda? Saka 20 pesos na penalty pag na kita nakakabayad on time sa due date na itinao po sa satuya kan Kasureko. Yan na baga sa billing ninda. So, na kung di ka makabayad, igwa ng penalty. Tapos igwa pang 3% interest. Para lang po sa emo, Chuanoy, magkakandigo daw na sigisan ng dagdagan sa tuyang binabayaran kada bulan sa Kasureko 3. Ay, kay Puan, so legal sana pa kung
kung anong gusto nila, yun ang mangyari. So, yun po nga niyan ang gustong sabihin kan paglaog na ini kan Bicolite. Oo. Tangarig igwaman lamang kita na mga member consumers na magkaigwa kita nin mapagpilian. Kung kita nagagabata na sa kada bulan na pigbabayaran ta dahil may kung ano-ano mga additional kitang pigbabayaran sa Kasureco 3, maging freedom taman, maging kalayaan taman, na maglipat man kita, digdi sa Bicolite in Power Corporation, kun ang serbisyo ninda no, ang policy ninda no brown out policy, hababaan babayaran ta, mayo na kung ano-ano pong additional na pigbabayaran. So ang choice ta is maglipat. Tama po ba ako o mali? Kung maray ang serbisyo, Oo. saka mas barato, Oo. siyempre ang tao, kung sila mas maray sa pintahe sa inda, duman yan madungan. O yun. So, ika po, apotunta ka ngunyan, Chuanoy. Oo. Pabor ka po ba? Uda na magkaigang kwakumpetensya ang Kasureco 3 na maglaog po ang Bicolite in Power Corporation sa di Rinconada area. Porbaranta. So, sa madaling sabi kan Porbaran, palaogon ta. Garo-aro ka yan. Iyo, kung paano maporbaran, kung di makalaog. Yun. But mong sabihin, i-welcome ta. Chuanoy, i-welcome ta ang Bicolite. I-welcome ta. So, pero Ta- kung sila ang servisyo nila, Pero Chuanoy, maluya. ang importante Chuanoy, kan pag-welcome Chuanoy, dapat nakabuka. Alangan man kayo nakasarado, Chuanoy. Ay, sapiritan po yan na mangyayari. Dapat itong mayong sapiritan, mayong itong persahan. Pag nag-welcome kita, dapat nakabuka po. Ang gusto ko pong sabihin, nakabuka po ang sa tuyang mga puso sa Bicolite. Tama po ba ako? Mali, Chuanoy. Tama yan. Ayun. Pero, ang buka ka, Iba na po itong... Johanny, karon mapapadakol pa ang pagmama ko ngunyan dyan sa hay mo. Lip, daradagdagan ng buyo na, di ba, kulangon niya. okay. O, sige, Johanny, thank you so much mo. Matamis pinya. O, may pinya pa palang, ay, yun, ano mo, ano na doon, magiging, ano ta ka ni? May pinya pa palang dyan si Johanny na, uy, kadakol pala ng pinya dyan sa Chuano yan, o ha? Saan ka magdigdi ka? Reglado, Chuanoy. Salamat na maray sa oras, sa panahon na itinawa mo. Ako, Chuanoy, garo, nahali antong ka akong nakaulay-ulay may kanipilip. Thank you, ha. More power po sa imo. Mabuhay ka po. Ang mga nakakaulay mo, so, mayo man sinabing... Ay, harayong maray sa imo, Chuanoy. Harayo pang maray sa imo. Sa kabatiran, number 1 ka pa man gararay. Pag-abot sa kabatiran. Yan. Well experience na talaga si Chuanoy. Okay, Lip. Parting words na lang ni Chuanoy. Mensahe mo na lang po sa mga kagabos na nag-iinan nyo. Digdi sa programa ni Joey. Dapat kamo magdagaw sa radyo. Makakakuha ka mo ng barita, bakong baritang chismis. Inigdigdi sa radyo, ini, mga tunay na barita, bakong burutuigan. O yung mga daw kung marilip mo niya na pagkaldaw na ni Chuanoy talaga, garo hulog ng langit. Thank you so much. Okay. Sige. Thank you very much po. Back to you, Lip. Karon ng Joey na makonselong pakikipagulay niya to dating Vice Governor Attorney Anoy Trinidad. Ayun. Kung gusto mong magmama, magbigdi ka sa... Yaon na, after na may programa, ang dalagang kan service vehicle ko, mga 130. Ipapalit kan durot. Alidigdi sa kuyang location, hindi man si Philip Paracena, RPN, Radyo Rondo. Salamat na maray kay Chuanoy Trinidad, former Vice Governor of the Province of Camarines Sur. Nakaulay-ulay taman po, nadawag man doon sa iya pong mga opinion, reaksyon. Katagod kan pinag-ulay-ulayan ta, mga issue mo niyan.
na naglalaratawan, nagluluwasan sa Rinconada and Camarines Sur na sinasabing ang Kasureco Tripuda tuloy ang laban maninda, mayo man da ang atrasan. Garo niya ako baga ni bako maning araw kanin dapat na urulay. Ang dapat gibohon kang Kasureco 3 para maging AAA, lalo pang pagayonon ang sa indo pong serbisyo. Hayaan lang nindo maglaog ang Bicolites ta kung ini aprobado na nga ni sa Senado, kung ini pirmahan na kan mga senador, kan Committee on Public Utilities and Public Energy, mayo naman kamo magiginibo po kayan. Pero ang para sa moya, kung magayon lalo ang sa indong serbisyo, dawa sige pa kamong kontra, okay lang yan. Pero kung mapakaray lang nindo sa kadaing kadakol-dakol na mga kung ano-ano pang additional na pigpapara kolekta o pigpapara pagabatan ang member consumers, talaga mahali po yan sa indo, malipat yan sa iba. Sa kabako man take over, lininaw ni Ilri, bakong take over ang gigibohon po kan Bicolite. Kaya mali po yan pigpaparataram ninda na take over or isa sa pribado ang Kasureco 3. Takon arog man talaga, dawa po kami. Abo mi kayan, talalong madakulaan babayaran ta kung take over ang gigibohon kan Bicolite. Pero dahil po, sabi ni Ilre Villaferte na yung nagsunad kani dyan sa Congress, nagbuhay liwat na may nainot ng tulong Bicolanong Congressman kaning mga original na proponent, na bako man take over ang sa endang ang gigibohon kan Bicolite, bako man take over talaga. Dahil man isa sa pribado ining Kasureco 3. Kun isa pribado ni or isa i-take over ini, dawa po kami digdi intirong maaso-aso ang mikropono sa pagkontata, no? Abo tang maging arog kan Epic or Aleco, former Aleco sa Albay. Nagkalinti anana, nagkalintik-lintik na ang serbisyo. Bakit? Kan maisa pribado logo din nagparataas ang pigbabayaran monthly. Totoo yan. Iyan na isa pribado man yan, nasuportaran pa gayud kan mga politiko man duman, for medyo tan serbisyo ninda, maluya na, dakulaon pa ang mga utang sa mga supplier. Nag more than 1 billion man. As in baboy. More than 1 billion. Kaya naisa pribado na sana. Kaya lang ka naisa pribado, ang lukutoy man na pangako ka na new management, mapapakared ang serbisyo, lalong nagkaparalpak. O kaya buisit ang mga member consumer po dyan. Dahil na sa pribado ang Aleco. Kaya kung arog man kayo mangyayari di sa Kasureco, dawa kami digli maaso-asuman ang mikropono para magkontra. Pero dahil bako man pong take over, bako man privatization ang katuyuhan, kan na Bicolite and Power Corporation sa Rinconada, kan sa endang paglaog ligdiyo. Kaya kami po, pigbabalansi mi man. Diba? Kaya dapat, sa totoo lang hani kita, sa matuod sana kita, tama man mawawara na magtaram kita ng katotohanan. Sa ngaran ka sa kuya mga partner sa technical, Engineer Felix Lagrimas, James Oco sa transmitter, and si Aldrin Rolanda sa information. Si Tony Saison, ang sa tuyang information officer digdi. Si Ma'am Kayla Ligacion sa opisina. Sa lawa si Karondang Philip Barasina alias DJ Pogi. Sakaan mahigos, mabuot, matalino, talented, abogado, former Vice Governor of the Province of Camarines Sur, Honorable Anoy Trinidad. Naging guest, newsmaker ta sa laog po kang programa. Salamat kan sa indong pagantabay sa mga Facebook Live viewers mi po. A million thanks sa mga nakatune in sa RPNDCKI sa mga transistor region. Thank you so much.